Fatah. Saya kelas 5 dari SDN Wonolagi. Hari ini saya ingin membuat pesawat dari botol bekas dan kardus. Langkah pertama, kita membuat baling-baling depan seperti ini. Lalu kita pasangkan di sini. Dan ini adalah bagian depan sayap. Dan sekarang sayap belakang akan kita pasangkan di sini. Seperti ini. Nah, seperti ini. Dan sekarang di sini. Dan untuk sekarang adalah bagian atas yang ini. Sudah jadi pesawat dari botol bekas dan kardus seperti ini.